plainte sur des cités de l'Île-de-France. Quel est votre destin, cité provinciale, dont j'ai connu la douce et fervente langueur? Où sont vos carillons? Où sont vos cathédrales, dont l'éclat des vitraux s'est joué sur mon cœur? De mon affection si proche et si lointaine, je vous porte le plus humain des souvenirs. J'allie à vos douleurs le tourment de ma peine. En votre ombre, c'est moi qu'on vient ensevelir. Vos berges de la Marne et vos rives de l'Oise n'ont plus leur mouvement de ponts et de canaux, et l'eau qui reflétait vos toits couverts d'ardoises est un rouet sans âme auprès d'un noir fuseau. J'ose à peine, cité, penser à vos terrasses, où la statue heureuse enlaçait le rosier. Je crains que trop de sang ne couvre vos espaces, que trop de mort ne soit sur vos grands escaliers. Ô forêt de Compiègne, est-il vrai que les flammes ont détruit la splendeur de vos arbres géants, que votre dénuement a dû consumer d'âmes, et que votre détresse a dû blesser d'amants? Le pas des obusiers qui fait trembler la terre vous a changé, cité, en ténébreux convoi. Mars a tué Vénus sur son lit de lumière. L'Allemagne a souillé le jardin de nos rois. La vigne qui grimpait contre l'orangerie se traîne maintenant sur des lambeaux d'acier. Le bassin qui riait aux joies de ma folie, de sa vasque n'a fait qu'un éclatant charnier. Pays de Jean Racine, ô chère Île-de-France, j'ai traversé le cours d'honneur de vos châteaux. Ne serais-je douté qu'en ce vaste silence, Diomède viendrait abreuver ses chevaux? La guerre a pris l'amour dans ses bras homicides. Je l'ai vu dans la nuit tragique l'emporter. Cité, que je vous sens douloureuse et vide. Cité, en vous pillant comme on m'a dévasté. Les Sénégalais, pressés sur le vaisseau dont les mâts étincellent, et n'ayant abordé que pour d'autres départs, dans le port phocéen couvert de balancelles, les Noirs Sénégalais étoilent leur regard. Leur visage est plaintif et leur chant nostalgique, une rose de sable et feuilles dans leurs mains, le brûlant souvenir des jours océaniques, enchaînés d'un soleil qui jamais ne s'éteint. Mon automne est blessé, glisse sur les cordages, l'inaccessible appel des flûtes de roseau, grelottant sous un ciel moins chaud que leur rivage, dépossédés, leurs yeux cherchant pour leur repos. La place des soutiers dans la nuit des chaudières, ils flânent sur le pont que la mer a battu, ou sous les grands palmiers, et jets d'eau de lumière, la natte parfumée offerte à leur corps nu. Les épouses du Sud, doublement maternelles, ayant versé le lait et rallumé le feu, se couchaient à leurs pieds jeunes et fidèles, autour de leur sommeil enroulaient leurs cheveux. Ils ont quitté l'odeur sucrée et primitive de cet enchantement qui portait des colliers pour un pays lointain où les monts et les rives sont ruisselants de gloire et couverts de charniers. Ignorant d'un destin qui court au sacrifice, dans l'espace brûlé des combats éperdus, les Noirs Sénégalais descendent dans la Lys, et le ciel de Dakar ne les reverra plus. Dans leur ombre, mon amour,
Cette nuit ont-ils plus froid que nous? Comme nous grelottons, reflet de leur peine. Le charbon a beau luire et ton corps m'être doux, je sens qu'entre nos bras la joie est incertaine, et que notre abandon est couvert de cailloux. C'est sous leur pluie glacée que nos transports s'égouttent, que se croise le feu de nos désirs rivaux. C'est sous l'enlisement de la boue de leur route que nous nous enfonçons dans nos propres sanglots et que nous les brisons pour qu'on ne les écoute. Nos songes s'enfuyant jusqu'en leur brouillard, notre cœur n'éclatant que dans leur sacrifice, à notre volonté comment faire une part. Les portes sont fermées du cirque et de la lice, nous sommes prisonniers du sang de leur regard. Mon amour, ils ont mis nos émois dans leur lutte. Nous nous battons en eux, mais la soie du divan, sur laquelle leurs crins sont en butte, est, dans la chambre close, une sorte de camp, où leur ombre blessée toujours nous persécute. Isolde, sur ton balcon du Rhin, entouré d'un vitrail gothique, tes grands yeux bleus cherchent sans fin les chères ombres romantiques. Goethe s'est tué, Wagner est mort, ton livre tombe avec leur gloire, le beau fleuve noie ses accords, le vent crispe la forêt noire. Les jeunes princes, tes amants, ne t'ont laissé pour héritage que leur glaive trempé de sang, que la haine de leur courage. Fini ton rêve, à ton fuseau, la laine blanche s'est brouillée, contre la soie de tes rideaux, la détresse s'est éveillée. Sur les mélodies de Schubert, ton cœur tremble, ta joie vacille. Oh, ces poupées de Nuremberg, dans tes mains de petite fille. Plus rien qu'un éternel sanglot. Sur tes rivages et tes plaines, les cadavres montent plus haut que le regard qui les enchaîne. L'espoir muet de tes bras nus, en vain veut enlacer la vie. Isolde, il ne te reste plus qu'à choisir le sort d'Ophélie. L'ambassadeur. Dans ce ville posé entre les fleurs de Rome, jouant de son esprit, de sa dignité, amoureux comme un chat, mais patient comme un homme, l'ambassadeur défend sa propre liberté. S'il songe à l'empereur, c'est surtout pour lui-même. Le ciel du Palatin a trop vu son regard, et du jardin Borghese il sait trop les emblèmes, pour qu'il ose penser à son prochain départ. Le vin de Tivoli lui couronne à la bouche. Quelle bière du Rhin en chasserait le goût? Oh, si du Quirinal, politique et farouche, il pouvait, de ses mains, enfoncer les verrous. Penché sur son balcon, il jette sur la ville une pluie de mensonges et des orages d'or. Il sourit à César dont les yeux immobiles dominent le forum et l'écrasent encore.
Pourra-t-il repasser sur la route où Livy venait, dans les lauriers, rêver à ses amours? La Sibylle muette et tragique sa vie. Peut-être ce couchant est-il son dernier jour. Les vendanges. Septembre est revenu couvert de ses lumières. Les femmes de la vigne ont repris le chemin. Sous l'ombre d'un pin bleu que convoite le lierre, Bacchus est étendu, des coupes dans les mains. Une odeur de blé mûr qui ruisselle des granges parfume le couchant langoureux de l'été. Mon cœur, dans les raisins, pense à d'autres vendanges. Dans les cuves de l'Est pèse l'éternité. Entre la terre et Dieu monte une double treille, dont le feuillage lourd porte de doubles fruits. Les flûtes de roseaux dans des sanglots s'éveillent, et l'aurore du ciel tremble au bras de la nuit. De la vie à la mort, je franchis les étapes. C'est vous, noble amant, c'est vous, jeune guerrier, d'un immense pressoir qui devenait les grappes, et la France est assise aux portes du cellier. Stance à Paris. Oh Paris, j'ai suivi dans tes nuits sans lumière, tes quais mystérieux, comme dans la douleur de ton visage austère, tu m'apparaissais mieux. Dépouillé du plaisir qui couronnait tes rives, j'étais entre tes bras, pareil à cet enfant qu'une mère attentive toujours protégera. Quel cri contre ton ciel, mais quel songe en ton ombre, silencieusement, plus beau d'être plus nu, plus grand d'être plus sombre, ton cœur, ce noble amant, perçait l'obscurité des façades du Louvre. Sur le lit des jardins, il répandait l'odeur dont les femmes se couvrent, aux lueurs des matins. Je l'entendais malgré cette promesse close qui l'avait revêtue. Il me disait, l'hiver ensevelit les roses, mais toujours la vertu du printemps ressuscite les fleurs et les flammes. La cendre que tu vois n'est que la serre où dort le cortège des âmes qui grelottent de froid. Le soleil prend son tour aux saisons de la guerre. S'il est encore couché, c'est pour mieux rayonner lorsque sur notre terre, il viendra se pencher. Oh Paris, j'ai suivi dans tes nuits ton courage. Notre-Dame priait et tes mains écartaient le sang de tes rivages quand je m'agenouillais. Orient, Orient, mot magique, image sur fond d'or, minaret sur les ports, étoffe magnifique, conte pour les enfants, espoir bleu des tartanes, sofa où les sultanes attendent leurs amants. Prince Jem langoureux, natte où la paresse s'enlace la promesse.
des bras les plus heureux. Mosquée où la prière, des hommes aux pieds nus, fait un jet d'eau menu dans des mains de lumière. Orient dont la nuit, pleine d'étoiles, sombre, dans une vasque où l'ombre a le parfum des fruits. Collines et rivages, de lapis lazuli, rose au pied des lits, si près au paysage. Orient, bain d'azur, dans les marbres d'Asie, pourpre que la Turquie dispose au long des murs. Clair verger du Bosphore, figues douces, cédras, lueurs qui dans les bras sont comme des amphores. Jeux autour des tombeaux, phares, parfums et musique. Orient, chaude applique, sous un dais de cristaux, lente cérémonie, corbeille de plaisir, à l'heure où les visites vont à Sainte-Sophie. Tabac blond, bleu laurier, collier d'ambre et d'ivoire, flûte, turban et moire, n'est-ce à quoi vous songiez? Jeune homme, le soir, où le plus beau navire, dans des chants et des rires, quitta le grand port noir. Ô rêve qui chancelle, ô regard désolé du divin narguilé, où sont les étincelles? Des larmes et des croix, des déserts sur nos peines, des corbeaux aux fontaines, du sang sur les détroits. L'épouse. Vers l'armoire où le linge a l'odeur de lavande, près du buffet massif et du triste rouet, dans la salle voûtée où les ombres descendent, le long des grands murs blancs et du cadran muet. Celle qui n'attend plus rôde, mélancolique, ne séchant ses mains confiées qu'elle travaille. Dehors le vent gémit dans ses plis obliques, parque les champs déserts où traîne le bétail. L'homme est mort qui menait les troupeaux et la ferme. L'épouse ne sachant pas à qui les confier, regarde, lentement, l'horizon qui se ferme, et n'ayant plus d'espoir recommence à prier. Épigraphe. Comme un trou de clarté dans les gouffres du monde, la route du printemps, pleine de mille feux, s'ouvre à votre ferveur haletante et féconde. Les paysages où sont ensevelis les dieux et le lit parfumé des prochaines ivresses. Vous, dont le corps heureux prend d'assaut la jeunesse et combat, chaque nuit, la sombre éternité. Vous, dont les yeux mouillés aux sources de l'été clouent au ciel hérité la marche de la vie, gravez l'acte d'amour sur ces terres fleuries, pour qu'un signe de joie, entre l'ombre et la nuit, soit fait à ces amants décharnés par la gloire, aveuglés par le sang, dépouillés par le sort, qui croient ne plus savoir qu'ils peuvent toujours croire.